ang nakanugat at dayan ilindente ni Jehovah. Na apay kakabsat, nga na dito yung verse 3, get ito kaslansoy sa may kamatayo, nga na imula isisibay, dagiti ay si Danong, na ipagsuat na isipungan na itinarbingan na, at ibulong na meksa nga malaylay, at amin nga aramid na, rumangay ito. Mayari nung mga kabsat, ito may pangatawan si pakaragsakan na, kasi ang tinitig ni Jehovah. Mayari nga, kaslamay sa kanong nga kayo nga, na imula, ayan si Bay Tagitidan kanon. Ang muta yung nga iti survival, iti may sangamula, iti pagbiyagan na kakabsat ken kanon. Okay? Kasi kanong kakabsat, kasi na imula ito na, kadagiti dandanon. Nga umayman kakabsat iti sikap, umayman iti pudol, diyan na na yan si Lord, when paggapuan iti biyag na kakabsat, han nga malaylay. Kapsa iti tao. Amo tayo mo iti biyag tayo kakabsat, iti source, iti piksa tayo, amen? Ket aggapulan iti lilwintig ni Jehovah. Awan iti maaramidan tayo kakabsat, awan iti kapaypayan tayo, no awan kada tayo silintig ni Jehovah. Kung ako na iti kakabsat, umayman kada tayo, dagiti pudot kakabsat, iti sikap mo, ante nga madanagan kakabsat, tamo tayo, nga iti Diyos, no piksa tayo kakabsat nga mangpatalo na iskala tayo. At anya kakabsat, dagiti danasin tayo nga kasla spiritual nga tika, dahil ito'y garo din kakabsat, matamatatan nga paspasarin iti sangalubungan kakabsat. Iti may nga tao, nga iti addangakan ka na nga sagana, kadagiti lintig ni Jehovah kakabsat, hantay nga madanagan kakabsat, at iti Diyos nga tumulong kakabsat. Dahil kakabsat, iti magimbagan na, no, at dati nga kanayon, kadagiti kakabsat nga pag-uumuan kakabsat. Awan iti kabali nga manggagada tayo iti piksa, idalay iti lintig ni Jehovah. Matay dahil iti Diyos, at patuloy iti kakabsat iti aramid tayo, dawatek na idumog tayo kakabsat, iti ulit tayo, tayo kamang iti Diyos, iti aramid tayo, wisin tayo, ni Brother Emil, nga manggaulo kada tayo iti panagkarap. Sir, tayo ang kakabsat sa mararating ano. Mi nga nailangitan apo, agyaman kami, itilay iti maling nga kanito apo nga impalubos mo kada kami, itilikodan apo Diyos nga ikarkarigatan mi, iti kasting aramid mi, nga samot den apo nga itilikodan apo nga maiparit pay, dagiti kasting apo nga aramid. Agyaman kami apo, dagi rekta nga itutod mo kada kami, dagi parabor apo nga itutod mo kada kami, and kasamot din apo dahil tibiyag nga patuloy mo apo nga ipapay kada kami. O Diyos, kada ito nga kanito apo, idawdawat miken ka, nga nunyaman apo dagiti makitam, nga nagkurangan mi apo ken ka iti naglabas nga aldaw, apo Diyos, idawdawat miken ka nga pakawanen na kami, dalusan na kami apo, ta dagiti maning nga sasaom, ket ingkamen o Diyos nga adalen. Ket han kami apo nga maikari, kadagiti Lord nga sasaom, no han kami apo nga nadalos, ken ang kami apong maikari iti sangwanam. Ito nga apo, makitam apo dagiti nagkurangan mi ken ka, kitan mi apo Diyos nga maidemong dagiti. Iti dawdawat mi ken ka apo nga linisin na kami, ken kasambot din apo nga idawdawat mi nga sika apo iti mangipaay kada kami o apo Diyos iti anos. Lord, kadagiti kasting aramid mi apo, kailangan mi talaga apo iti anos tapnon patuloy o apo nga mapakirit mi pay apo dahito nga kararwami. Numan pay apo nakatado dagiti aramaten ni Satanas o apo Diyos nga mangdadael dagiti atensyon mi ken ka dagiti patuloy mi apo nga pangikarkarigatan iti magnatidalan mo. Ngam ammo mi o Diyos nga nagdakkelan mo dagiti aramaten mo no aramidem apo kada kami. Nga tapnon makapagna kami ken maipagbaligi mi apo dagiti nga kararwami. Et Lord, dawdawat mi ken ka apo dagiti anos mi nga uray si kami lang apo nga patuloy Lord nga mangikarkarigatan ket sika kadi po maapo iti makikadwa kada kami. Amumi o Diyos nga dagiti kasting aramid mi han nga sabali apo iti makagunod no diket apo si kami met lang apo iti makagunod iti pagbaligyan tumalang apo iti kararwam. Ito Lord nga tulungan na kami kadagiti kasting aramid ni apo. Lord,
asidegan o Apo Diyos iti panungpalan. Adu Apo dagiti araramatin ng iti halaban tapnon iyaw awan na kami ngem patuloy kami Apo nga sumarikit-kit ken ka. Patuloy kami Apo nga agaramid Apo dagiti banag o Apo Diyos nga pagpigsan iti kararwami. Tapnon han nga Apo agbalig iti kalaban nga mangguygoyod kada kami. Apo kadagiti kasting aramid mi tulungan na kami o Apo Diyos nga mapakirid di ko man o Apo Diyos dahil nga kararwami. Tamo mi Lord nga kadagiti naglablabas nga panagbiag mi ti panagpamatin mi ken ka o Apo Diyos ket na ibareng-bareng mi ngem Apo kadagiti Lord nga masirsirpat mi nga naipadto diti sasaom. Idawdawat mi ko di ko kumaken ka Apo nga tulungan na kami nga maiseryoso min Apo dagiti kasting aramid mi. Tamo mi Lord nga no dumanon kami to Apo kadayjay nagdakkelan nga ipasamom kada kami. No kasti pa lang Apo iti pammating adda kada kami o Apo. Han kami Apo Diyos nga agbalig. Isu nga Lord tulungan na kami. Sika Apo iti mangsad Apo iti nangro na Apo Diyos nga pigsa kada kami. Kadagiti sasaong nga income Apo Diyos nga madadal. Kastamot na Apo nga idawdawat mi ken ka iti patuloy Apo Diyos nga panangipaay mo kada kami tinainlangitan nga kinasirip ken panakaammo tapnon dagiti o Apo Diyos nga sasaom ket maipenpen kadagiti puspuso ken iti panunot mi tapnon adati sa riket o Apo iti kararwami nga bayat Apo iti magmagna kami iti dalan mo ket adati pigsami Apo nga sumulong kadagiti kasti o Apo nga aramid mi ket kasamot ten Apo nga idawdawat mi ken ka iti patuloy Apo nga panakikadwam kada kami kada iti nga aramid mi adamanin Apo Diyos iti aramidin iti kalaban ngem sika Apo iti may tanukin may dayaw tapnon hangag baligi o Apo Diyos iti kalaban. Samot ten Apo nga dawdawat mi ken ka iti aramaten manen nga agisir Apo kadagiti sasaom. Sika Apo iti mangpulot Apo iti naindagan nga bibig na pudum Apo iti karunungan ken kinasirip tapnon patuloy Apo nga dagiti pagaytam iti maipaduyak-yak na kada kami. Ket sikan Apo iti pangikumitan mi kadagiti nga aramid mi dagitoy na Apo iti dawat ken kararaming tinaganap mo kumati kadto. Sablawa ka sa iti bang malulog iti dalman sa kanya kayo. Ganyan sa iti karagagan mo ng iti sa iti Diyos iti dito yung malulog. Kat kapas kahabsat kat kung i-share iti itong galmay sa kanya tayo iti dito yung malulog. Hindi ko na nagsitakabsat na panagsagana iti maudi nga kabsat na let angay tayo nga lasatin. Mote kabsat ngayon tayo nga sublianan iti Deuteronomy chapter 8 verse 2 nagibibiyag iti Israelita sakday kakabsat nga nadanon da iti Kanaan iti nangilasatan iti dos kanya da kakabsat ket literal nga letang na kuna na DJ kakabsat amo tayo iti panggap iti letang tapno subukan na kuna na DJ kakabsat wano isagana na isuda nagbalin kakabsat nga karapat dapat iti susurot da kakabsat iti tawidon da nga Kanaan ket kakabsat iti na espiritual nga biyag kat nakikalay sa kini Apo tayo ni Jesus kuna tayo daytoy DJ spiritual mo nga letang kanya tayo nga namati. Amen. Nga anya DJ kakabsat kuna na iti Isaiah chapter 53 iti biyag ni Apo tayo ni Jesus ito kakabsat iti bato nga panulok wano ito kakabsat iti pagbasaran ko na iti pangakaisalakat iti daytoy kakabsat nga pagnaon kayo. Ito nga kakabsat awan sa baligayang nga pangilasatan iti Apo nga pang-screen na pang-test na kadagiti na mati luhaan kakabsat nga iti letang. Iti daytoy kakabsat na tiyempo tayo, iti daytoy kakabsat na sangsangon tayo, sumangsangon tayo kakabsat iti maudi wano final nga letang. Nga awan sa bali kakabsat, dayta DJ, intayo nga ad-adalon, iti sangsangon tayo kakabsat na Great Tribulation. Amen? Nga anya dayta kakabsat, adata kakabsat, DJ kung na tayo nga, itong arod na natawagan na Great
nga dadto kakabsat di final nga pangyukuyok iti Apo. Di final nga test ni Apo kakabsat kadagiti isu amin nga namati. Ken sangunaan nakakabsat adat mo di final nga course ni Satanas nga aramiden na kadagiti isu amin nga namati. Isu nga kakabsat daytoy di kayat iti Apo nga saganaan tayo. Ket habang kakabsat nga awan tay iti dayjay magmag na kayo iti spiritual nga letang. Nga dayta, di bibiyag ni Apo tayo nga Jesus. Nga, iso kakabsat iti pakasuutan kayo mo tapno magunod tayo iti panakay salakan. Nga iso kakabsat iti mangilasin kanya kayo no. Mang-screen kanya iti kakabsat no karapat dapat tayo muslang iti pagarian iti Apo. Tapos dito yung Biblia kakabsat at dahil iti inted iti Diyos nga pabulidanan tayo, nga kuna ni Apostol Pablo, 1 Corinthians chapter 10, verse 6, verse 11. No kasano kakabsat iti nangyari kadagiday Israelita ijilet ang adu iti haan nga nakadanon, unuhang nga nakayaywan iti Apo. Kasday mat lang kakabsat iti mapasamak kanya kay tata, iti panlag na tayo iti biyag ni Apo tayo nga Jesus. Ito nga rin nga kuna na dijay, napasamak dagito nga pagpasamak ko na tapnon pagadawan nyo iti adal wenno pakasursurwan nyo ko na nga dinatnan ko na kakabsat dinanunan iti panawon nga anya dayjay dayto nga ruden kakabsat han tayo nga adayo no di ket di inilo tayo nga sumsumrot yan ti pudpud no kakabsat wenno maudi nga letang ngayon tayo nga lasaton ket gawin kakabsat no ibaga tayo nga letang iti literal ko na DJ kakabsat na magang nga daga ko na DJ awan iti agtubo ken kuana ko na DJ kakabsat inyapay awan iti matarigagay mo ludi iti lang kakabsat pangnam na maamijayan awan sa bali iti Diyos iti pan nakabalin iti Diyos kaalin sabay na pay nga adagta kakabsat iti puwersa wenno DJ ko na iti Deuteronomy nga adda iti ululog ken alakdan kunana jay anya dayjay kakabsat adtay iti puwersa ni Satanas ket amo tay mat kakabsat bilang namati han tayo kakabsat nga may litlik ta kunana nga rod iti Revelation chapter 12 da tayo nga mangikarkarigatan da tayo kakabsat nga magmag na iti pagayatan iti Dios iti pointers of attack ni Satanas nga kayat nakakabsat nga may santi iti great tribulation kakabsat nga itayo kasamsangwen. Hanmot kakabsat nga dagiti na inlubungan iti sentro na dayta. Amen. Paawan iti pakialam da dita kakabsat. Kay kayat dan tupay nga rin kakabsat dagiti aramiden ni Satanas dita nga alok para iti physical wenno para iti lasag. Amen. Yung datayo kakabsat nga pinakaamuan iti Diyos iti pinakudno. Datayo kakabsat nga makaammo kakabsat iti pagayatan iti Diyos. Datayo iti pilit ni Satanas kakabsat nga isinaw no isyasi iti Diyos. Datayo kakabsat iti kayat na nga patallikudin iti Diyos. Kat kakabsat na pasamak kini Apo tayo ni Jesus iti Matthew chapter 4 nga idiin pan ito na iti espiritu iti letang. Kat di mat gayang kakabsat iti picture kakabsat nga mapasamak kanya tayo mat iti great tribulation. Nga anya DJ kakabsat. Iti amin nga pamamaraan, iti amin kakabsat nga pamuspusan, pilitin na tayo ni Satanas nga isyasi iti Apo. Aramidin na kakabsat amin nga, wagas na, tapnon maisinan nga tayo iti Apo. Tit DJ kakabsat, kunana jay, amuna nga anak ito na iti Apo. Nung apay nga kunana palang, lupudno nga kunana anak na kay iti Diyos. Kaya't na pala kakabsat nga pagduadoon ni Apo tayo ni Jesus. Samantalang, amuna nga anak ito na iti may sa nga Diyos. Amen? Ito na iti bugbugtong nga anak iti Diyos. Kas di mo't gaya kakabsat, iti rupa nga mabalin nga mapasamak kanya tayo. Iti dayta nga aldaw. Ito nga no apay kakabsat nga, maudi wano, naindaklan kakabsat nga letang kanya tayo. Gamin, dita nga aramidon ni Satanas iti amin nga pamuspusan na. Kuna nangarod iti Revelation chapter 20, kas kanayon tayo mas nag-adalin kakabsat, ken mangugan. Iti dayto nga tiyempo, aggargarawon ni Satanas, ngem kuna na, adda pa lang iti mangigaw-gawi. Ngem dumteng iti tiyempo, wano dayta nga aldaw kakabsat, ngay palubuston iti Apo.
nga DJ power iti Diyos, DJ kapangyarihan iti Diyos, ket hanag ton kakabsat nga wenno awan ton iti mang kontrol kanya nakakabsat. No di ket di aramiden na iti isu amin nga pwersa na tapnon kunan na jay. Aramiden na di pamamaraan na tapno maisina na dagijay. Adda ken ni Apo ket kunan nga rudpay numabalbalin pati dagijay napili. Ito nga kakabsat. Iti nagdakpilan bitang nga sarudsud. Kasanutay nga saganaan, ken kasanutay kakabsat nga pagbalik yan. Dita kung kunatay nga letang. Ket kakabsat, iti panag na tayo tata, iti biyag ni Apo tayo nga Jesus nga spiritual nga letang. Ita kakabsat nga masarsarming tayo, wano makikita tayo. Anya ka di kakabsat, iti kasasaadon, wano antasin kakabsat, iti pamati tayo. Sakbay kakabsat nga dumitong kayo iti dayta nga final, wano, great kakabsat. Maudi nga, letang nga itayo nga lasatin. Kadaytoy nga sa kakabsat, agtama nga, pangipalpalasatan kanya tayo iti Diyos nga letang. Anya kakabsat iti kasasaad, iti panagbiag tayo. Anya kakabsat iti kasasaad, iti panag na tayo, iti imatang iti Diyos. Tamo tayo mo kakabsat, kunana dita, iti great tribulation, kan kanayon tayo nga mangmangugan, itong arod nga naawagan nga great, taawan pa'y kakabsat iti katumbas na. Awan kakabsat iti kapada na nga klase nga tuok, rigat na katuok na, anyapay kakabsat, adad study day, nakaro nga, aramidin ni Satanas nga atake na, anyapay, adad ta kakabsat DJ, ibagbaga kayo mo nga great persecution nga aramidon da kadagiti Kristiyano. Ulitat kakabsat, iti daytang aldaw, iti dayta kakabsat nga momento, haan kakabsat dito'y nga iti nakasentral na dayta, dagitilhan nga namati. Hindi ket di da tayo nga namati. Tas in tayo nga deng-deng-deng. Ta, may salang arod kakabsat, iti panggot iti Diyos. Ken, iti panggot kakabsat ni Satanas. Dita di pagilasin iti Diyos. Dita kakabsat di bagbaga tayo nga screening process iti Diyos kakabsat. Final nga pang-screen kakabsat iti Diyos kadagiti namati. Ito nga, haan kakabsat nga iti usapan dita digiti haan nga namati. Nudiket di da tayo kakabsat nga namati. Wano magmag na kakabsat iti pagayakan iti Diyos. Tasta kakabsat, anya di kayat iti Diyos nga sakbay nga dumteng kayo iti daytang aldaw kakabsat. Ket adda tayo kumadi di bagbaga tayo nga nakasagana. Di preparado kakabsat. Pakunak maruden. No daytoy pay kakabsat. Biyag ni Apo tayo Jesus sa nga pagpagnaan tayo. Nga isu iti wagas ti panakay sa lakanan. Nga isu kakabsat iti letang kayo tatta kakabsat. Ket marigatan kayo pa'y. Kasano kakabsat, iti panangsamo tayo dito final. Wano mauding nga letang kakabsat nga pang-screen iti Diyos nga pangipalasatan na kanya tayo. Anya kakabsat, iti usarin tayo nga pigsa. Anya kakabsat, iti usarin tayo nga pangtapat. Kadayta kakabsat nga aramidin na wano mapasamak kanya tayo. Kakabsat, kaya nga awitin dito yung Lucas chapter 13. Kanayan tayo kakabsat dito nga mangmangudan. Nga madala kakabsat, kaya ito nga alain iti tunggal may sa kanya tayo dito. Lucas chapter 13 verse 24. Kuna na dito yung kakabsat. Agawaan nyo iti sumrek, iti ruangan anailit. Takunak kada kayo nga adu dagiti agsapul tuno kasano ti iseret ka. Ket bidang tumabalin. Daytoy kunana ditoy kakabsat nga agawaan nyo iti sumrek, iti ruangan nga nailit. Kakabsat, no adda gayam iti rumbeng kayo nga iyagawa. No Didi kung kunate kakabsat nga sanguan tayo, wano tutukan tayo. Didi kung kunate kakabsat nga ipamaisatay nga aramidin. Ito day ta kakabsat, kunana to'y sumrek iti ruangan nga nailit. Anya ka di bagbaga na kita kakabsat nga sumrek tayo iti ruangan nga nailit. Kakabsat day to'y gayam digay panangisit tayo di biyag ni Apo tayo nga iti biyag tayo.
haan nga di diagtay kakabsat, haan nga di ni Kristo ti mangisis kanya ti kakabsat. Ludikat bisit tayo kakabsat, iti mangisis, iti bagbagi tayo, yan ti diag ni Apo tayo nga Jesus. Nga iso iti ruangan nga na ilit. Nga di ko na di kakabsat. Ruangan, dalan nga agturong iti takay sa lakanan. Taapay kakabsat, nga dayta iti kayat ni Apo. Nga, kunana ti verse 25, sakbay nga mapunitan iti ruangan. Kunana dita, intun ti ama ti sang kabalayan simreken, ket pinunitan na ti ruangan. Ket mangrugi kay nga agtakder iti ruwal, ket tumugtog iti ruangan nga agpunto na. Apo, ilukatan na kami. Ket ito sumumbat to, ket kunain nanto kada kayo. Saan kayo nga amamon, kenno, tagaano kayo. Nakabsat, iti basit nga, gundaway gaya mo, iti Diyos kanya kayo. Kas kanayan tayo nga, mangmangyo. Digilay-share, iti kabsat tayo dinaminsan, sa asilang iti Diyos tayo, iti kabsat, iti na kanya kay kabsat. Pawayway lang kakabsat iti Diyos, palugit lang iti Diyos kakabsat. Iti maranranasen tayo tatay, puro kakabsat, palumong kayo, iti ubraan kayo, paliban. Hanya kasla iti kakabsat nga nakawaywaya kayo nga, uray marabrabian kayo, iti anyaman nga oras. Mapantay kakabsat nga nakaadado kayo sa nga baryoan, no mabalbalin ingen. Inyapay kakabsat, no agayat kayo, sige lang, mapantay nga kankanan. Hindi, wayatay nga kasdi kakabsat, awamin. Kat inutan kakabsat, dayta nga, agsira. Kan kumirkiro kakabsat, iti kasasaad kayo, kaapay. Hindi kakabsat, kunadalang hanggang iti lockdown, April 30, kunada kakabsat. Hindi kwan, nag-extend, May kunada kakabsat. Inga nakakabsat nga, inyaman pastan. Han tayo nga ang mo kakabsat, kan awan iti kasiguraduhan tayo. Kan tayo nga mangmangugan kakabsat. Kut kunana iti Biblia, han tayo nga pawaya kakabsat, hindi ka di pahigpit iti kasasaad tayo. Hanggang one time, durutong tulatan kakabsat, hindi kunana siya sumrut, wano masiraanin iti ruangan. Anya di ruangan kakabsat. Di translate iti Diyos kanya kayo. Di wayatay kakabsat nga numantay nakarigrigasan iti wagas tayo kat makapag-iinadal tayo nga kastoy. At dapat kakabsat iti wayatay nga makangyog iti sao iti Apo. Mabasa tayo pala kakabsat iti Ebanghelyo. Mangagan tayo kakabsat iti sao iti Diyos. Di ko na nakakabsat na agawaan kayo. Ipamaysa tayo kakabsat. Wano sangwan tayo nga didibiyag ni Apo tayo ni Jesus kakabsat may fit tayo kuma. Wano kakabsat may padis tayo kuma kakabsat yung dibiyag niya. Sa di ba kakabsat tayo kami talaga isigol kayo. Didi nakasurat, didi chapel tayo kakabsat na nabayagin, nagungun-udong kayo. Kaapay gamin kakabsat. Iti Great Tribulation kung natin kakabsat. Hanto dita nga makapagbalin iti nagamit. Hanto dita nga makapagbalin iti naatang nga bunga kung natin kakabsat. Didi, haan nga na matured iti kararwana. Kat anya ka di kakabsat iti biyag ni Apo tayo ni Jesus. Anya iti kapanunutan ni Apo tayo ni Jesus. Anya iti kariris na ni Apo tayo ni Jesus. Anya kakabsat iti panagbiag ni Apo tayo ni Jesus. Adda ka di kanyang tayo ni kakabsat. Nakastrik tayo nga kanun mo, dahil palang ulo kayo si Dasyay. Addan iti sirig iti Diyos. Addan kakabsat dagidi. Ad-adan iti Diyos. Nganibiglag tayo kakabsat na gadayo tayo. Hantay nga total ni kakabsat na nakasurit yung tiruangan. Minsan nakakapot tayo yung tiruangan. Yung minsan kakabsat di panunod tayo agdusura. Ano kakabsat? Sumsumret tayo, minsan nagsasayaw tayo. Wano kakabsat nakasarima doon tayo. Nakasredi inaadal tayo, hindi na minsan. Tas lang yung nilo. Hanya mapanawang regdal. Hanya mais. Tas na nagrigat makakabsat na idbakan. Kakabsat, dahil tayo di ba ganap tayo agawaan tayo sa bayan nga agrito. Sakbay kakabsat na kunana punitan di ama, di sang kabalayan. Malpas ti grasya nga ititid Diyos kakabsat. Di palugit nga ititid Diyos. Di pawayway nga ititid Diyos kakabsat. Dapat nakasurot tayo kumaya. Yan ti vlog niya ako tayo nito. Yan ti panunot na niya di kunana di kakabsat.
Itinakom na napakumbaba ko na nagkita kabsat. Tapay. Iti maisya kakabsat nga mapadasan si Great Tribulation kung kuna tayo Great Deception. Kat kasano kakabsat no, awan, kurang kayo iti sa iti Diyos, iti kinapod no iti sa iti Diyos. Nagadayo tayo kakabsat yan si katotohanan. At daman, basit na nga porsyento. May sabi kakabsat na maayin. Amen. Namin kuna tayo, adayo kay. Hampay niya ito dahi ka, nung gayang kakabsat, makla at kayo tulad kagayang na maisahan kayo. Naisahan na kayo ni ikalaban. Hampay na kakabsat na nakasulog. Han nga talaga na-speak ka na kayo bibigyan ni ako ko. Inyakay kakabsat. Iti mapadasan kayo dito ako na great persecution. Nahan lang kakabsat na mangnod tayo. Han lang kakabsat nga marik natay dayjay. Mapadasan tayo talaga kakabsat kat kuna na kayo revelation no basaon kay kakabsat. Adda kung aduhan niya da iti inyawat da iti kamatayan. Kat kasano kakabsat no hanpay pay nga nakakamda. Hanpay napatid pa lang kanya tayo iti biyag tayo kakabsat. Iti biyag iti pamilya tayo, iti biyag iti mahal tayo iti buhay. Ang mga kakabsat na may sukat kayong tulog lang. Kaya talaga kakabsat na haan na ang mga talaga na may ibatan kayo tulog lang. Ito marad na ko na agawaan nyo iti tulog. Yung tiruangan nyo na ulo. Didibiyag ni ako nga Jesus kakabsat. Didi kapanunutan ni ako tayo ng Jesus kakabsat. Didi kananapon kuma ni ako tayo ng Jesus kakabsat. Ito kuma iti may suot ka na kayo ulo. May suot ka na kayo. Sakbay na makulitan iti ruangan ko na anya ready sa kabsat. Didi transmit iti ako ulit. Didi dundaway nga iti ako. Kat maudot bunyo ang katinda. Kat haan kayo na kabsat nga dagitan. After dod tayo, kung natay nga kung adda tayo iti ruangan. Kat kasano kakabsat, no? Kuko pa lang si Saka tayo sinakasarap yan si dalang yan si ruangan mo nung sibiyag ni ako tayo Jesus. Kasi kinapod mo nakakabsat, nagado, nakadayo tayo kung na nakakabsat yan sibiyag ni ako tayo Jesus. Iti pa nagpanpanunod tayo, iti pa nag-retreat na tayo, iti prinsipyo tayo kakabsat, kaya pangunan na itibiyag tayo, nagadayo yan sibiyag ni ako tayo Jesus. Ito arad kakabsat na dahil ako man, iti sangbon tayo, dahil ako man, iti iyagawa tayo, paspasan tayo, tatatanaway apay. Kakabsat, kung na dito binasa tayo. Ibinasirlaan kakabsat, di ama iti sang kabalayan, iti ruangan. Dagi di nagtuktok na luktan tayo sa di kakabsat. Naadaan-da pa'y kadi kakabsat, iti gundaway. Muna dito tayo kakabsat, di naishiri di kalman, di kabintunan, dagi di nila nga bakba. Lasang nila ang mga. Hindi sa kabsat kasi makita tayo dito. Nung apay nga po na iti ako. Iti day ka nga mauding kalat amin tayo na nagsasin kaya't iti day sa kabsat. Sakbay nga dumitong tayo. Adis dito makakabsat na nakastrip tayo yung pinagwala. E dibiyag ni ako tayo nga sa kabsat iso kuma iti naisuot ka niya kayong kat na food ko man sa kapsat. Dati na nagpiyagan kayo. Kathaan lang ko makakabsat na. Basis lang ang question ko. Ito marag na itigol kayo masurity. Tapno si bubuo nga katauhan tayo kakabsat. Kat may fit ko ni ako tayo nga. Sa atay kakabsat. Kuna na dito'y verse 26. Iti dayta rugyan yun to ako na iti himatang na. Nangan ken inmilom kani, ket kadagiti daldalan ni nanursuro ka, ket kunaen nanto, kunak kada kayo, ajak among tagaano kayo, umadayo kay kanya, dakay amin ang managalanit iti, inadako. Kakabsat na sursurman dadagito, namati dadagito'y kakabsat. Anya ti kunanat ti kakabsat, hanga na uksog, hanga nakilala iti Diyos di jay, kaya't na mga makita, hanga nakasirot kakabsat yung tiruangan niya na tuloy.
Hanga nakita di biyag, di kapanunutan, di prinsipyo kakabsat ni Apo tayo Yesus, di natum na, ito nga niya ti kunana, umadayo kayo sa kayo na, hanga nasuktan kakabsat si heavenly citizenship, di kakabsat, mindugunan na, anak ko. Bagamat kunana si kakabsat na surusuruan na adalag kunana, nang nuganlimot, na mati ba nga rin sa gusto sa kapsat. Naglaan yung magpatuloy. Sabali kakabsat iti nasangod. Sabali kakabsat iti tinyagawada. Sabali kakabsat iti pinukusan da. Ito nga no apay ko na iti ako. Saan kayo nga? Haan kakabsat na naitunos. Haan kakabsat na naisip di bibiyag. Yan bibiyag niya ako sa iyo. Ito nga haan na naisip. Haan na nakilala kakabsat. Dahil kakabsat iti nakaampama. Dahil kakabsat iti nakabusbuton. Nga, bumtong kakabsat, dahil pan nakasira iti ruangan. Dahil kakabsat, grace iti ako kat agpatingga. Kat kakabsat, haan lang mo't nga, iti day tangal daw, iti patpasungadan kayo. Nangagan mi nga rin kakabsat, nangagan ka naadal kayo. Haan lang kakabsat na great tribulation, iti pagpatinggaan, iti grace iti Diyos. Iti biyag sa kakabsat, hangkay nga ang Diyos, nuoging basta. Kat kasano kakabsat, no habang magmagnatay pagta iti, biyag ni Apo tayo ng Diyos. Kat haan mo't nga, may pipit di biyag tayo yung tibiyag na. Kat abutan na tayo kakabsat iti kamatayan. Anya iti sango tayo kakabsat iti Diyos. Pinakaladladingit kaya nakasakit kunana di ta kakabsat. Nangan ken inminum kami. Iti daldalan ni nagituro ka kunana naagadalan da dagito sa kalsat. Ket kunana kunak kada kayo adi kay ang kamay. Hanot lang daan sa kalsat niya may pari. Nagsakripisyo ka kalsat dagito. Nagbanog dagito sa kalsat. Na nakipag-fellowship mo. Nakimay samot kanya ako na ito. Ngumlaan sa kalsat. Dijay ko na natin. Haani nga talaga nga naiswak to. Naisip di ka kalsat. Biyag niya ako na ito. Ito biyag. Ito nga kakabsat. Dijay ko maiti. Maalatay dito yung ulit ko. Dijay no adda iti rumbol na kalsat na iyagawa tayo. No adda iti rumbol nga isangot nga. Sangon tayo na kalsat. Tatatahampay nga, pinunitan iti Diyos. Hampay kakabsat nga, insira iti Diyos kakabsat. Kakabsat iti grasya ken sa atin. Diday ko na natin nga, agawaan tayo iti sumro. Diday biyag niya ako tayo ng Jesus kakabsat. Ito ipamay sa tayo. Sana rin iti biyag tayo. Tayo diday tangal daw, kan kanayan tayo nga adalan kakabsat. Hantun nga kakabsat sa kanay dita. Hantun kakabsat nga qualifying process di kakabsat, great tribulation. Mudiket di kakabsat, anya. Screening process di kakabsat. Tatangad datisan siya, tatatagapay wayag, dito itay kakabsat nga i-qualify si bagbagi kayo. Babaeng kakabsat, di pangayin. Agawa. Nga niya tiyagawa tayo kakabsat, sumrut yan ti ruangan nga nailit. May bagay kakabsat na tiyagawa tayo. Iseryoso. Hanggang dapat kakabsat na agpalaksit tayo. Magdakapat dyan kakabsat na samun tayo isa tumaday tayo kakabsat. Kabastitin iti sansa tayo. Bastitin kakabsat iti bundaway tayo. Igagawa tayo kakabsat, iti agpuno, iti saul, iti Diyos, kakunana patay, iti kakabsat tayo, awan sa bali nga pagdapuan, iti tirid ken pigsat, iti kakabsat, no disisak saul, iti ako. Kasano tayo kakabsat, nga may pagbiag, didibiyag ni ako tayo ng sisnuhan tayo mo nga baknang iti sa kauna. Sa kanya ka di kakabsat, iti pakasursuruan tayo kakabsat. Iti sursurun, iti kabibiyag ni ako tayo ng sisnut, di kailang magsasauna. Adad tayo kakabsat, iti kapanunutan ni Apo tayo Jesus, adad ko'y kakabsat ni Dinakon ni Apo tayo Jesus, adad ko'y kakabsat ni Diyar, panagbiag ni Apo tayo Jesus. Kung dagiti kakabsat, sinasirid, dagiti
wisdom iti Diyos kakabsat nga pangsapat sa iti kabuso. Tamo tayo mo. Ang kakabsat nga babastit nga ataken sa iti mapadasan tayo sila ang kuna nabigay kakabsat. Ni Kriston tupay nga mismo nga anak iti Diyos. Hanapay kakabsat nga pinakawala. Unuhan na pa'y kakabsat nga pinakawan. Si tayo tukit din. Kasi kuna nabigay kakabsat. Mapalubusan nga mapankakabsat mga lilaw. Ito amin nga lubi. Kasi nauman kakabsat iti. Sinilid tayo nga agapon iti Diyos. Awan kakabsat didi. Nabaknang nga sao iti Diyos kanya kayo. Mabalin ka kami kakabsat nga mamalikaan kayo. Nukatalang aro kakabsat nga agsama. Minsan hantay may laslasin kakabsat. Dagiti ubraon mo sa tanas kanya kayo. Dagiti mangmanggad tayo. Dagiti marikrik na tayo. Minsan kakabsat. Nakalalis ko tayo mga apektaman. Kaapay. Minsan kakabsat makulkulaapan dito. Panunod tayo. Dagiti nason tayo nga na-spiritual. Iti nainlasalan. Ano iti gapuna kakabsat? Agpurpurang tayo iti sa ulo si Apo. Agpurpurang tayo kakabsat iti spirit iti Diyos. Ito nga kakabsat data dito ko nga dapat dito dyan sa nga ikitig iti Apo. Dito tigundawayan tayo. Nga may hit tayo kakabsat dito. Biyag ni Apo tayo nga. Stop nun kakabsat. Maan-anay iti biyag tayo. Anya pa'y kakabsat, ditang nga aldaw ko na awan iti sabalin kakabsat nga kapsan kayo. Awan iti sabali kakabsat nga panginanamaan kayo. Kit kasano kakabsat no pinapatid pa ng kanya kayo, dagiti balag dito lubuin. Kat amo kayo mo kakabsat, hantay ito nga. Tatapay garudin kakabsat, inutundan mo kung kontrolin dagita. Hantayo nga, kuna tayo, hantayo nga nawaya nga, maturong tayo, di kaya tayo nga turungan, maala tayo kakabsat, kaya tayo maalam. Lalo pa yun iti day tangal daw kakabsat. Nga awanin talaga iti kapangyarihan tayo na dagita. Kasi no dagita kakabsat iti nakasanayan kayo. Anya kakabsat iti magaling na mangyari kanya kayo. Gusto kakabsat i-aramasin mo sa tanas na kontrol. Tapnuhan tayo kakabsat nga mapanindigan mo lang. Mapanyasulihan iti sinawat sa kakabsat. Ito nga rin na kunana, sakbay nga dumtong. Iti pan nakapunit iti ruangan. May fit tayo kakabsat. At nun, suray tayo kakabsat, iti kapapatgan kanya tayo nabiyag tayo. Makaya tayo ito makakabsat nga. Haanin nga ito iti nakatid ko na tayo. At sinapo tayo nabisip kakabsat. Nagbaligi ito na. Yan ti talo kakabsat nga. Atake ni satanas kanya nga. Apay. Nabaknang kakabsat ito na iti sasaw iti Apo. Anya pa'y napuspos ito na kakabsat iti Espiritu Santo ko na din basahan tayo iti masipat ko. Ito marud na data iti armas tayo lang kakabsat. Iti wagas tap nung makakagbaligi tayo kakabsat. Hindi ko na nga makastress tayo kumayan ti ruangan nga na ito. May fit tayo kakabsat yan ti biyag ni Apo tayo ngeso. Sa awan iti sabali kakabsat nga usarin tayo nga puwersa kapangyarihan para makapagbaligi tayo iti dayta nga maudi nga nag-angay tayo nga lasasin hindi lang doon kakabsat. Atake kakabsat iti panunod tayo makaya tayo nga ilasin no dayta ba pabor iti physical tayo muno pabor iti kararwa tayo no dagita kakabsat nga persecution nga mapadasan tayo adidta kakabsat nga kaya tayo kakabsat nga manindigan. No kakabsat, iti agar-ari pa lang kanya tayo dito. No, iti agar-ari pa lang kanya iti kakabsat, pagduduga. Didi pa nagduwa-duwa tayo kakabsat. Awan pa'y didi, nabilig pinatibsir na pamati tayo. Anya kakabsat, iti usalan tayo sila isang nalakay. So nga kakabsat, didi kumaiti. Agawaan tayo. So nga kula na didi kakabsat, may kadwa nga Pedro, chapter 1. Chapter 1, verse 8, maging ganang kakabsat iti verse 10. Iti verse 10 kakabsat ko na.
Gapuna kakabsat, agrekta kayo, iti ad-addapay, iti panagpatidker, iti pan nakaawis ken pan nakapilyo. Tano aramiden nyo dagitoy, abanang, di kayto, may kun. Sa iti kastoy, maaddan kayto, iti nabak ng unay nga isterek, iti agnanayon apagarian ni Apo tayo, ken manangisalakan, Yesu Cristo. Di ta kakabsat, di ko na natin nga, agrekta kayo kumapay. Agregta, kabali kay kakabsat na. Pakasaritaan iti agagawa. Iti ad-addapay iti panagpatidker kung na nakakabsat. Addan kakabsat iti tudkir tayo marahil. Addan kakabsat iti pigsa tayo ngum kung na nakikabsat kurang tayo. Ito nga kung na nakakabsat. Ad-addapay kuma. Iti anya, iti panagpatidker iti pan nakaawis ken pan na kapilyo. Tano aramiden nyo dagitoy abanag, di kay ko maipulbo. Nga di ko na natikakabsat haan nga maipulbo. Hindi ket di sigurado nga agbaligi tayo. Pakunana, sa itikastoy maaddan tayo iti nabak ng unay nga isterek, iti agnanayon apagarian ni Apo tayo nga ken mangisalakan Yesu Cristo. Yung nakakabsat, sabali iti pagregregsaan tayo. Sabali iti iyag-agawa tayo. Anya ti kunana kakabsat iti verse 9, kunana, talay ta awanan kadagitoy abanbanag na bulsutan. Ang makikita na laeng iti addang nga atido. Analipatan na tipan nakagubo sa dagiti kadaanan basbaso na. Anya ti kaya't nasawan kakabsat, no awan, di pa nagregta, di pa nagpatidker kung na di kakabsat, iti pan nakaawis tayo, iti pan nakapili tayo bilang anak iti Diyos. Kung na nabulsilkan. Sigurado kakabsat nga, haan nga agbaligi, kaapay mo nabulsil kung anak, awan iti makita na nagsuklog. Hantay nga mailasin kakabsat, di aramidin sa kanas kanya tayo, nga kinasikap, panglakpod, panghadlang, tapno hantay nga hambapig sa iti kararwa tayo, hantay may lasin kakabsat, digidi ubraon kakabsat ni satanas nga, tapnon hantay nga may yagawa da iti kararwa tayo, digidi kakabsat kuna na ito nga nabulsilkan, nga ito kuna na makikita na lang si Akido. Iti lang agdamang nga biyag kakabsat, iti makapatutukan kayo ka. Iti ayan kakabsat iti focus kayo, sat malipatan kayo nga, adda iti rumbun kakabsat nga saganaan kayo. Adda iti rumbun kakabsat nga isagana kayo. Adda iti rumbun kakabsat nga iprepara kayo. Didi kakabsat sud-sudlo nga sangun kayo. Ken pagturungan kakabsat iti karabot kayo. So nga kunanak si kakabsat, tapnon kunanak hantay nga may kulbo. Didi kunanak sa verse 10, addaan kayo kumakay iti agregta. Iyagawa kakabsat. Ikamay sa kayo. Hindi ko na natoy, nakaawit ken pan nakatilo kayo. Kaapit kakabsat. Mapan kayo, sumsumrot kayo, iti pudmo nga labanan. Iti maudi kakabsat sa labanan. Kit kasano kakabsat, kung haan nga umdas didipit sa kayo. Haan nga umdas kakabsat didipit. Uwersa kayo. Sigurado kakabsat. May kulbo. Wala maawak kayo. Hantay mo lang nga. Agbalin. Ito nga ako na natoy, sakbay. Numarispan sila. May sikay ko nakakabsat. Hindi. Biyag niya ako kayo. Hindi sa kakabsat ko si kayat niya. Tapno kakabsat, masaganaan kayo. Just mapagbaligyan kayo kakabsat. Bigay. Maudi kakabsat. Ngalit angin kayo. Awan sa mali kakabsat. Didisang-sangon kayo. But habang magmagna tayo kakabsat, iti let napanapikay kayo sa kapay kanya ako tayo. May tultuloy kayo dito sa kapsat. May lipas kayo na nakapagana na may iraman sa kapsat. Iti, paano kayo sa lakas. Ito ang kakabsat. Iti maudi ko na nato. Hebrews chapter 3 verse 14. Sanaramid tayo ang may raman ka ni Kristo, ni paginayunan tayo at sensitive care, iti pangunganayan, iti panagsalit tayo, abingga, iti amin pa. Dahil kakabsat, iti kayat, iti ako.
Didi kakabsat ko na natoy, mataginayon ko ma, kathaan nga umapoy. Didi kat di ko na nakatay dyan, di nasa kayo. At dapay ko makakabsat. Tagita, didi pan na kay salakan kay kakabsat, nga inawat kay didi, kuskutan kayo, aging gana kakabsat ko sa pamintaya. Kuna na kakabsat, maaramid kayo ng mayroon. Makasano kakabsat ni Kristo nga nagbaligi, kas dinot kanya kayo. Iti agdama nga letang ngayon kayo nga na sa akin, kaya kakabsat kang unaan. Hindi mauli kakabsat, nga letang ngayon kayo masangsang mo. Hindi, final nga laban kayo kakabsat. Final kakabsat nga. Panakidangalan kayo. Mali daw kakabsat iti ako, nagbag ng mali. Gawati kakabsat nga. Minsan tayo nga, gumog kayo, tayo yaman kakabsat iti Diyos. Buwatin tayo man kayo ni brother na sa hindi kayo namin natin. Kadagiti maudin nga aldaw ako, when no dagiti maudin nga tiyan sa nga ipaay mo kada kami ako. Mapakiret ken mapapigsa mi kadi ako. Dagiti iso amin nga pamasin. Tapat yan mi unay Lord nga iti. Ting kami pinang salimet-met ako, kadagiti sasaom, suda ako. Ikikidker ken kiret mi ako, iting kang panagdalyasas kada ito nga ito. Tapat yan mi unay ako, nga no awan ka iti biyak mi, awan nga pulos, iting karmaran mi. Dawatin mi nga rot ken ka ako. Iti patuloy kadi ako, nga panang tarabay mo kadakan. Ket dawatin mi nga rot ken ka ako, nga lukatan kadi nga patinayon, ako, iti puso ken panunot mi ako, tapno patuloy kadi ako. Nga isu amin ako ngayon kami mangmangigan, nga adalen ako kadagiti sasaw. Masalimet-metan mi ket may biyag mi kumako. Mapatangken kami kumako kadagiti isu amin nga pamati mi. Tapno kadi ako iti isa sangbay to daytoy dakkel ako nga panakasuot ako kang runaan na kada kami nga namati ako makapagtakter kami sa kumako isa alawen ako yaman kami ket dawatin mo nga rod ken ka ako ngay paay mo kada kami ako iti kiret ken piksami ako tapnon kasta anyaman Lord dagiti alawi nga sumangbay iti biag niya ako patyen mi nga mapagbaligyan mi dagiti Lord bisika ako si magutad ka alawen na po itingkam panagsina ta sa ako kada iti kalpasan ako dahito nga rabid mi dawatin mi kadiken ka Lord nga sika kadi ako iti manggabay iti tunggalmay sa kada sano kasano Lord iti salon at iti intunggalmay sa kadagiti kakabsat ako nga imay ako kadayto nga aramid ako kasta kumamet ako iti salon at ako nga makagteng manen ako iti pagtayngan ta. Ket isublime nga rod ken kaapo, dagiti isu amin nga gloria ken pamadayaw tapo pamanin dagitoy kinagan ni Kristo Jesus nga nakmuken apo ni dagiti sidawat ken kararag ni. Amen.